Ibu-ibu, melen de siq belo atau siq konteq? Demen de belo atau konteq? Oh, belo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan segenap pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Narmada 1 dan 2. Wabil khusus Wakil Ketua Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Lombok Barat, Al Mukarram Al Ustadz Satar yang selalu tersenyum. Beliau niki ya bajang-bajang diriq dan jauq diriq. Lamun ndeq kemos berarti ya sakit. Ya. Lamun kemos sehat. Sehat bawah atas, Al Mukarram nggih. Alhamdulillah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Desa Sembung, Bapak-bapak Kiai, Bapak Penghulu Desa. Nah, ni Tuan Haji Rahim, ya belian ya kerja masjid. Ya. Wi, leq Jawa ya sempat entelang semendaq laguq kendait malik. Nggih. Seluruh para pengurus lembaga dan banom, ada adik-adik IPPNU dan IPNU, ya. Saya sebut perempuan dulu karena Nabi memuliakan perempuan. Ya. Seluruh pengurus, beleq kodeq, toaq odaq, dan seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah tiang yang menunggu leman 23 de terawih beruq sampai mangkin de bersabar, insya Allah pelungguh akan bersama para ulama-ulama kita di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Akhinal kiram, leq mudi niki ton nyelit sekediq, lupaq tiang sebut di beruq. Ya, padahal ye doang kancen tiang niki. Sengaq ye tut ngaji leq abah nenggih, di mertua beliau di Tuan Guru Kahar. Ada satu padepokan leq bale niki aran Padepokan Torikul Hikam, ye tut ngaji hadis kance beliau niki di mertua beliau. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah pada malam yang mulia niki, malam ke-10 mangkin niki nggih. Malam ke-10 di bulan Ramadan, ya. Nendeq tebahas 10 malam pertama rahmah, 10 malam kedua maghfirah, 10 malam terakhir itqu minan nar, niki hadis palsu. Ya, bukan hadis Nabi. Saking palsunya tidak ada di buku hadis. Ya, sehingga dia bukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi perkataan ulama. Siapa yang berkata? Imam Hasan Al-Basri. Ya, yang menyampaikan bahwa dibagi menjadi tiga Ramadan itu. Laguq yang tiang bahas mangkin tentang puasa yang luar biasa yang terjadi leq diriq tiang pelungguh sehingga kita mendapat gelar yang muttaqin niki, la'allakum tattaqun. Ya sebut-sebut diriq takwa niki. Mbe siq aran takwa? Apakah siq terawih 11? Araq siq terawih, araq sopoq gubuk, milin jelap-jelap doang, full injection. Ya, ndeqne bau semendaq, milin jelap, os, os. Aruan kengke adeq tarungkah. Araq dengan siq ngantok kenyeken ibadah, kemudian di luar ibadah dia meleng. Cigah. Ah, ini kan takwa, takwa tingkatan takwa. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan di dalam hadis qudsi, puasa niki adalah untukku, wa ana ajzi bi, dan aku akan memberikan langsung pahalanya tanpa melewati siapapun, tanpa melalui malaikat. Ye kumbeq sengaq puasa niki sangker si rahasia. Contoh, sai yaq suruq ite lamun ndeqne Allah Taala mejan lekan kelemaq subuh sampai magrib? Ibu-ibu, sai mele tesuruq ngene silaq? Hah? Kan niki rahasia. Tedoq-tedoq be bapaq ne misal kalau orang kelende araq sisen nyaur seubian, tamaq otak jok dalam kulkas, sai yaq tahu. Coba silaq. Siapa yang tahu? Tetapi kita jaga itu sebab apa? Kita merasa memiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah sebab puasa niki memiliki tempat yang luar biasa istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq lawang leq surga aran Babur Rayyan khusus untuk orang-orang yang berpuasa. Araq beketuan. Kan ndeq naraq setan unine Pak Ketua niki. Ya, ndeq naraq duduan ketua ni kiri kanan. Ketua sekeq, ketua dua. Narmada sekeq, narmada dua kena dia. Ah, sekeq dua. Ya, Al Mukarram Ustaz Sueb niki kolega tiang beliau LDNU provinsi. Laguq leq MWC turun, NU ni ya indah, baun turun taek. Ya. Kadang-kadang teturun, kadang-kadang tetaek. Tiang leq provinsi jari pengurus JQH, Jamiatul Qurra wal Huffaz. Ustaz Satar leq provinsi jari pengurus masih. Makin leq kabupaten jari baun taek turun, nah niki luar biasa. Ya, elastis. Taek turun, taek turun niki mai. Ya, akhirnya nanti dia enak di dalam dan enak di luar. Nah, akhirnya buahnya surga. Nah, niki. Ibu-ibu dengan mele demen si belo ni, bro. Pak Ketua, pura, Pak Mandes. Kemudian bertanya seseorang kepada Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kenapa kita harus," ni suku Badui ni beketuan. Ya. Ya kumbeq tampuk puasa. Jamaq-jamaq ni beketuan kumbeq tampuk puasa. Menahan makan, minum, kemudian yang masuk ke dalam lubang batin dari terbitnya fajar sampai maghrib. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Di situlah Allah istimewakan tubuh badanmu." Dalam diskusi itu disampaikan, "Di situlah Allah istimewakan tubuh badanmu." Pertama, tubuh badanmu diistimewakan sebab selama 11 bulan dalam satu, 12 bulan dalam 1 tahun, selapuq tame jok dalam tian niki. Kemudian, kerentaq, ongkat, kalimat yang tidak pantas keluar, keluar. Nah, dalam 1 bulan ini Allah masukkan kita dalam satu tempat yang disebut dengan siam atau romit, Ramadan yarmudu. Pembakaran. Apa sih tesedut? Segala sesuatu yang merusak dan yang membuat menjadi penyakit dalam ati maupun dalam awak. Niki saq tesedut, niki saq teteteh. Sehingga mohon maaf, araq dengan laguq Ustaz Temi, demen tame bulan puasa, bedek-dek seduk. Silin. Angkat sudut tembajan Allah Ta'ala ni. Ataukah demen tame bulan puasa mulai mah. Mah muncul. Padahal puasa niki obat mah. Nah, apa yang aneh sehingga Nabi mewanti-wanti sahabat Badui yang bertanya ini, "Kamu puasakan dulu nafsumu, baru kau mampu mempuasakan makananmu." Angkaq tebeng tingkatan telu. Araq puasa awam, puasa kanak SD niki. Ha, ite ni mbe taoq ibu-ibu kira-kira, bapak-bapak, puasa awam atau puasa khusus? Awam no, ye masih pikiran apa yang kadu bebuka. Bares, kelang tedaun Ambon sedaq ke, anu, peje. Ha, niki, awam masih tingkatan niki. Ya. Bares lamun bu bersih, kusidok kamu nggih. Ha, iki misal semame jok senine, awam masih niki. Ya, lamun dengan saq taek kelas niki engkah neraos, teduk-teduk mbe wah, menu. Ya, sudah tidak lagi dia berpikir tentang itu karena dia masuk naik kelas kepada kelas yang lebih tinggi. Mbe contoh, Araq ndeq naraq siq bebuke, alhamdulillah. Araq jeq kolek, alhamdulillah. Araq ontal-antil, alhamdulillah. Selapuq siq kelorang laguq alhamdulillah, alhamdulillah diriq. Beruq ne mauq rekaat pertame terawih, penoq tiang niki njek jari ngentut but tu ni. Ah, niki kan. Sebab terlalu banyak yang masuk. Ini masih puasa awam. Kemudian naik sedikit ke puasa khusus, khawas. Mana puasa khawas? Mampu mempuasakan loang-loang siq araq leq otak te niki. Penenteng, kentok, ya, sekeq, due, telu, empat, lime, enem, pitu. Nah, ni loang-loang. Sekeq napi? Lisan kita ini. Sehingga apa? Dia mampu menjaga yang membatalkan pahala puasa. Mbe, pertama ajaq. Ya, ajaq, onyaq-onyaq. Bulan puasa ndeq kanggo ajaq. Laguq lamun tajaq, be ajaq niki jadi kebiasaan kadang-kadang, mohon maaf. Ya. Apa bahasa deriki? Kata, pada. Ha, lekaq kan ni. Kasar sekediq ni. Maraq cerite saq anu niki, anu pelungguh begitu ni. Ya, boyaq bahasa halus ndeq ndait kan. Ha. Ajaq niki, ya. Ini membatalkan pahala puasa. Al-kadzib. Kemudian yaminul ghamus, sumpah palsu. Bersumpah. Araq berayean misal niki, bije-bije ente niki, ndeq kanggo berayean niki haram. Berayean misal, tetu bekangen jok aku, wallahi, uni. Ya, padahal laguq ndeq naraq bekangen, lain kance nelekaq. Nah, ini sumpah palsu. Semamen misal niki, apa sai side tebel? Kapolsek, unin laguq beraye ni simpan kene Kapolsek. Ah, ini ajaq batal pahala puasa kita. Rubba shaim laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas, kata Nabi. Betapa banyak orang yang berpuasa itu hanya lapar dan dahaga saja yang dia dapat. Mangkin berajah teh kelas, kediq doang, tiang araq 10 menit, 15 menit. Ya. Kemudian setelah itu an-nazru bisyahwat, melihat dengan syahwat. Ketua Haji Rahim leka ngabuburit. Nah, bahasa kanak araq to balin ndeq tao kene ngabuburit, ngambuk buit tu ni. Ya. Ngabuburit niki lekaq-lekaq sore-sore niki kene kan. Lekaq jok stamplat Narmada. Mun bedait kance balu beranak due. Agak seksi sekitik pakaian. Langsung istighfar kata Haji Rahim, "Astagfirullahalazim." Nah, niki taek kelas ni. Laguq lamun istighfar tu melong, "Astagfirullahalazim." Masih ne puase awam. Masih puasa awam. Tetapi kalau melihat sesuatu, ya, niki secara hakikat, melihat kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa siq pedas? Demen pedasang ruen siq mulus niki, subhanallah. Langsung dah laguq andang lain. Laguq lamun subhanallah tu melong maraq niki. Ya, lain cerita ni. Ya. Artinya apa? Apa yang dilihat adalah bentuk daripada ciptaan Allah yang luar biasa. Laguq lueq dengan beseksi-seksi bulan puasa niki. Ya. Paran te jero Ketut, jero Komang, laguq batur tite kadang-kadang. Coba. Mulai dedare wah beleq, kadun tangkong adiqne kan. Ketat. Ya. Di dalamnya terang. Ya. Beaq warne di dalem, anu transparan, ndeq deling serioq, Pak Kades, ye gratis. De serioq, mubazir. Ya. Atau berdosa. Naudzubillah min dzalik. An-nazru bisyahwat. Pokoknya tidak melihat dengan syahwat. Insya Allah tidak batal. Kalau melihat dengan syahwat, batal pahala puasa. Kemudian setelah itu berkata-kata kasar. Berkata-kata kasar. Termasuk di dalamnya namimah dan gibah, membicarakan kejelekan orang lain dan adu domba, memfitnah. Sai pelekes kelorku, ni beketuan misal Pak Pengulu, ni beketuan niki. Ya, Ustaz Nuruddin beketuan jok senine. Eh, ye tepaling ni padahal ye tendeng misal contoh niki. Ya. Ramadan itu mengajarkan kita contohnya untuk banyak bersedekah dan banyak beramal apapun juga. Sampai suatu ketika Nabi bernasehat kepada Abdullah Abu Zar Al-Ghifari. Nabi nasihat Nabi, "Ittaqun nara walau bitamrin wahid." Selamatkan dirimu dan keluargamu walaupun dengan sebiji kurma. Sedin dia dengan sebiji kurma. Apalagi habis sedekah jelo niki, kemos. Ini beliau niki juga sabar, ya. Niki, beliau niki sabar, banyak tertawa, kan dengan NU niki teduh dia. Ya, tidak ada yang marah-marah, ngamuk-ngamuk. Wi ande ne tesuruq batur NU urus anu niki je, insyaallah lolos Piala Dunia anu burung nah. Anu nani tecabut siq FIFA. Ya. Erick Thohir lupaq bace anu no. Apa ya Qahar ya Jabbar coba neketuk. Mun pantok anu ki anu no insyaallah je lolos no burung tecabut izin niki. Ya. Kenapa pelungguh? Tadi ada pertanyaan. Harus berpuasa dengan kemampuan kita, dengan cara tiang pelungguh. Karena dengan cara tiang pelungguhlah keikhlasan itu akan cepat hadir. Mbe contoh. Karing-karing 2 menit ibu-ibu, ya tebebuka pasti, apalagi bedoe kanak kodeq. Pelik cobaan. Araq si tumpahang telek, araq si genjeken de besuam melet nai. Anak de niki. Iya kan? Bijen de niki. Eh, ayah, unin. Iya kan? Coba ibu-ibu ni paling berat ujian niki. Taoq ni semame, taoq ni baitang diriq laguq, eh, baitan tai juluq ni sekediq. Oh, ni. Main berdaya jangke de burung bebuka, araq besuaq, sambil nelekaq dan lain sebagainya. Semuanya itu berpahala di bulan Ramadan. Selapuq berpahala. Di luar Ramadan pun dia berpahala, di dalam Ramadan dia berlipat ganda. Inilah yang disebut dengan qoma. Ya, yaitu beribadah, ndeq nape nuntang nungkik rukuk sujud niki doang. Tetapi qoma itu termasuk memberikan sesuatu yang membuat orang senang, orang gembira. Beruq tesuruq teselametang diriq lengan api nerake, isiq sebiji kurma. Beruq Pak Kades, telah ne bingung, lueq ne doang, kepeng negare ni laguq ndeq kadu-kadu, ndeq kanggo kadu, nuni. Ya, susah tu memang. Lamun dijari kepala desa ni araq telu. Pertama siap dipuji, si kedua siap dicaci, si ketelu siap sama penjara. Coba mesti nak. Ya. Angkaq Ustaz Satar ni milih jadi kades, sekdes, sekdes diri lagi lain. Ya. Untung dia jadi sekcam. Sekdes alhamdulillah, tapi beliau luar biasa. Lamun sekcam niki araq kepanjangan. Ya, sengsara karena camat. Niki. La ilaha illallah. Ya. Kemudian Bapak Ibu, kenapa tiang pelungguh diajarkan oleh para ulama untuk terawih 23 rakaat? Ya, araq si jelap, araq si konte, araq si sedang-sedang, mbe-mbe dia terima selapuq ndeq araq terawih si ndeq kena. 11 masih silaq, si 23 masih silaq, si 36 araq masih, Sayyidina Ali 36. Si salaq adalah si ndeq terawih. Ya, side misalnya hibur dikit anak, beliang dikit mercon di tengah masjid, dos, unin, anu salaq. Dia mau pahala qamar Ramadan. Tidak dapat dia pahala mendirikan ibadah di bulan Ramadan. Kemudian yang terakhir, ngumbe ntan te hindari diri te ndeq gaweq saq lime beruq niki adalah memperbanyak zikrullah. Ya, lamun niki aran zikrul hamdani. Ya. Lamun niki zikrullah. Pada kena Pak Zan, itu salah satu sifat dari Nabi. Yang betul-betul hamdan syakirin, hamdan zakirin. Lamun tiang hamdan ngabisin kata beliau ni. Ya. Itu berdoa kan? Ya, niki. Berdoa nanti ya Allah ni. Ha, sehingga di bulan Ramadan niki, ha, araq sopoq guru beketuan. Tiang, anak tiang kelas ke sanawiyah teketuan. Kakaknya teketuan, apa yang kamu harapkan di bulan Ramadan? Ampunan Allah. Giliran si mama ni teketuan, apa yang kamu harapkan kamu di bulan Ramadan? Azan maghrib pun ini, Ustaz. Ya? Ya, teketuan, apa yang diharapkan di bulan Ramadan? Azan maghrib. Ternyata tetu selapuq dengan pite ngebang maghrib ni di bulan puasa. Sila. Dia pite bulan, anu, azan maghrib sila. Iya, pite. Sampai-sampai araq dengan ketideman, kemudian dia minum lebih dahulu, si merdu suara azan niki maraq Ustaz Suhaimi, nginem. Ya mendung-mendung maraq si beruq niki. Mun badaq si senine, eh, dia deman ngebang ni tu. Yuk, kebagus suara lagu maraq suara ngebang maghrib, ternyata ngebang asar. Segera, dinto beda ngebang maghrib, kata ngebang asar. La ilaha illallah. Teruskan siq mudaq tegedek, laguq alhamdulillah. Belajar di bulan Ramadan, engkah tegedek coba besila. Ya, apa-apa araq, araq si tukahang banget kance gagak ngarem. Anu ni, ya. Araq siq tukang gagak ngarem kance onta lantit. Ya, araq siq tukang bebalong tulak, tolang lebui. Alhamdulillah. Syukur. Tulak, ndeq ne tulak bae wah besedekah, ndaq harapan penulak niki. Allah yang kita harapkan. Amun de kelaq bebalong, lamun doyan rezeki, de 3 kilo beli, 10 kilo, ndaq ambune doang, side siarang kiri kanan, masakone kiri kanan, andang kan. Tetapi bebalong ndeq naraq. Ya, sedekahkan juga isinya supaya berkah Ramadan kita ini. Kemudian nendeq susah bulan puasa niki, seneng. Lamun ndeq naraq side mitrah, nendeq mitrah. Nih Pak Kades, badaq jamaah de nih. Berarti ya terima fitrah aranne nike. Ndaq de sampe paling manok dengan. Apalagi de berutang side beli beras terus de mitrah. Laguq ke balen te ye anu bagus. Yo araq dengan bale bagus laguq kepeng de bedoe sesuai berembe sila. Niki. Nah, sehingga puasa ini mengajarkan kita apa adanya, bukan ada apa-apanya. Coba bismillah. Lamun de bebuke isiq tolang kedele, ya, ndeq de mungkin bersyukur side, nanti Allah tambah dengan bebalong. Idap. Laguq araq bebalong, araq sit-sitan, araq rarit, besiaq de kance semamaq de. Ya. Ih, mele de bejaguran doang. Siraq kire-kire maiq atau ndeq? Siq nine basaq siq aiq mate, siq mame pun ye gedek gati ngeretet-retet gigine. Sampe keselit rarit niki leq gigi. Nah, niki contoh. Tidak nikmat. Jadi nilai Ramadan itu tidak bisa naik kepada khawas tadi. Kemudian yang terakhir ada khawasul khawas. Semua kita bisa kepada khawas dan khawasul khawas niki. Mbe contoh, ndeqman terawih Allah. Laguq kadang-kadang araq abot, idap. Coba besila. Ndeqman tuah takbir niki Allah, apalagi telui pegawean tu maraq Pak Kades. Abot, idap. Apalagi naraq ton seletek, idap angen, tesalaq, aten tesakit misalnya, pasti sudah nilai ibadah kita itu mulai berkurang dia. Coba bisa. Nah, peminan maraq nike kena, bagaimana caranya tidak berkurang? Bahagia. Ngumbe entan te bahagia? Jangan susahkan diri dengan hal-hal yang membuat tiang pelungguh menjadi lale dalam ibadah. Contoh, araq dengan mele kadu 11. Ite kadu 23 le, deriki Tuhan aja. Dateng be wah laguq nendeq gati terawih kance witir bejulu terus sembahyang Isya de demaq. Ni araq jamaah nike, ya side sembahyang ape engkah ne witir tuan sembahyang Isya. Side sembahyang ape makake araq tole bale, ya Allah ya Rabbi, ya sembahyang Isya suhan witir. Sai ajah, coba. Ya balik terawih sembahyang berjamaah, sembahyang Isya mesaq mesaq. Kuase Allah Taala. Niki. Kemudian araq si lebih parah malik, ndeq nuah penggitan terawih leq masjid, paling saq paling julu demen Idul Fitri. Awas, awas, sungkan kene dengah. Awas, awas, aku tene, muni. Padahal ndeq nuah penggitan terawih. Subhanallah, nane coba. Ada saja masyarakat. Laguq diriq wah siq lawan, nendeq girang saling raos. Tedoq be wah. Untung ne sembahyang. Side pire kali de sembahyang makake? Setahun sekali, uni piran? Idul Fitri doang. La haula wala quwwata illa billah. Jadi, ulama-ulama tiang pelungguh mengajarkan kita untuk nikmat di dalam ibadah. Terutama ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Ya. Lain ada kisah yang terjadi leman Datuk Bengkel, ya, kepada muridnya Tuan Guru Amin. Tuan Guru Amin niki leman Bali, leman. Ya, nulik sendiqman terawih. Ape meq kadu lekaq, basen Datuk Bengkel, ya tiang lekaq nai. Lain niki sandiq naraq jage peri kemalem-malem ke, araq kenjelo doang to naraq nyebrang jok Bali. Ya. Tapi Tuan Guru Amin niki sangat taat, lamun kene ndeq, ndeq wah. Lamun ndeq basen guru, ndeq. Nah, ini kisahnya. Dari situlah Allah memberikan sedikit karomah, ya, keramat dalam diri beliau. Pada suatu saat beliau bilang, "Anteh julu, bares, selesai terawih ampoq lekaq." Dan ini anaknya cerita sendiri. Sekarang jadi ketua MUI dan ketua PWNU Bali, anaknya. Namanya Tuan Guru Mustafa Al-Amin. Pada saat beliau disuruh ndak lekaq, kemudian dia jalan setelah terawih, Apa terjadi, Bapak Ibu? Ia lomboq sing gitaq rurung leq Ampenan niki, ia terus rurung niki dateng Bali, dateng Karangasem. Ndeq araq laut. Rurung-rurung doang. Di Kepaon depannya ya, Denpasar. Ini salah satu murid kesayangan Datoq Bengkel, Tuan Guru Amin niki. Dan waktu beliau di Bali, leq Kepaon niki, ndeq araq dengan sukean saq batur-batur Islam ekstrim kanan niki. Islam garis keras niki. Sengaq kumbeq, ie kadang-kadang lamun terawih jelap, jelap tulen. Lamun adeng, adeng tulen. Meno bingung dengan angkaq sekeq-sekeq dan telang, anu, jamaah. Ya. Karena ada pelajaran ternyata yang dia simpen. Mbe lueqan dengan demen lueq, apa aran, jelap, mbe lueqan dengan demen adeng. Ie ne tao langan anu niki. Ie cara para ulama mengajarkan kita. Ini salah satu contoh. Kemudian ketika beliau meninggal, ya, tetumpah beras niki, ya, bertulis Allah Muhammad, Allah Muhammad, leq beras pelanggar niki. Ternyata banyak orang yang tidak suka di keliling-keliling beliau itu. Tetapi ada setiap harinya ada 4 sampai 10 orang Hindu masuk Islam. Ternyata batur Islam ni bulan puasa lebih ni sembahyang. Kemudian ite je selapuq sembahyang bekepeng, uni niki kan. Laguq ie 23 rakaat, ndeq naraq bait dengan kepeng. Becoba tetambah beselam, coba-coba. Ini asalnya. Ie coba, coba. Ternyata akhirnya mereka-mereka itulah yang mendirikan pondok pesantren yang di Kepaon niki. Arti napi dalam kisah niki, Bapak Ibu, cara dakwah ulama-ulama tiang pelungguh ndeq naraq memaksa-maksa. Kemudian ndeq naraq saling raos, siq terawih, paran diriq paling bagus, siq ndeq terawih, paran paling, apa aran, paran dengan ndeq terawih dan lain sebagainya. Padahal mungkin yang di rumah dia lebih khusyuk daripada kita yang di masjid. Tetapi yang paling penting, terawih tiang pelungguh niki, ie tao tosok iman leq masjid niki. Ya, paling tidak kalau kita tidak mampu membawa keluarga ke masjid niki, silaq gawe leq bale, tetapi dengan cara berjamaah. Adeq siq ndaq saling raos kenen tiang dalam ibadah. Karena ibadah ini adalah rahasia. Dan rahasia itu hanya dirinya dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tahu. Dalam kesempatan niki, silaq tejariang masjid tiang pelungguh niki tempat rukuk dan sujud yang sebenar-benar rukuk dan sujud, agar kita tidak merasa bahwa kita telah melakukan sesuatu yang besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tiang pelungguh niki tidak ada apa-apanya. Jadikan ibadah niki adeq demen, adeq tegenem, supaya kita senantiasa melakukan ibadah terus-menerus karena Allah. Ndeq negara-gara Haji Rahim jadi pengulu, ndeq negara-gara kepala desa yaq beang hadiah, atau ndeq negara-gara Ustaz Emi siq solah suara jadi imam, misal contoh niki nggih. Ha. Sehingga kita jadikan masjid salah satu tempat untuk berrukuk dan untuk bersujud di hadapan Allah dengan sebenar-benarnya. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk diri pribadi dan kita semua. Dan siq paling penting, ngumbe adeq ne siq maiq entan te ibadah, silaq teberiok-riok berajah. Nggih, adeq ne ndaq sakit keng, asam urat muncul, demen te mulai terawih dan lain sebagainya, silaq angen asam urat niki, ya. Ya, taek daraq te niki sebab angen. Mudah-mudahan kita berkumpul di Nahdlatul Ulama ini mendapatkan syafaat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. هدانا الله وإياكم أجمعين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Tuan Guru Haji.